Sé mak ha'u-nia belun? Lucas kapítulu 10 versíkulu 29. Ouvintes telespetadores no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi iha loron ksolok ohin. Hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun Padre Abito Brites iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun 381 iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Belun doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Leitura sira ba domingu 15 aprezenta ba ita pontu rua. Iha primeiru pontu, iha primeira leitura no terseira leitura Evanjellu, husu ita atu moris tuir Maromak ninia ukun-fuan. No segundu pontu, iha segunda leitura, São Paulo ninia karta ba iha sarani sira Korintu, iha Kolosu, sarani ne'ebé di'ak mak moris tuir iha Jesus Kristu. No Jesus Kristu mak sai sentru ba ita ema moris, ka ho liafuan seluk Kristosentris. Iha primeira leitura no iha terseira leitura, lori ita atu bele moris iha ukun-fuan Maromak nian. Iha ukun-fuan Maromak nian ne'e mak hadomi Maromak liu osan hotu-hotu, hadomi ema seluk nu'udar ita an rasik. Ho nune'e, iha livru Deuteronómiu, kapítulu 30, versíkulu 10 to'o 14, lori ita atu bele moris tuir iha lei ka ukun-fuan Maromak nian. No husu ita atu moris tuir iha lei Maromak nian ne'ebé hakerek iha livru santu. Belun doben sira hotu, atu moris tuir iha ukun-fuan, Maromak husu ba ita atu fila laran ba Nia no hateke mós ba ita-nia belun sira. Maromak husu ita atu bele moris iha domin. Maromak husu ita atu bele fahe ita-nia domin ba ita-nia belun sira. Ukun-fuan ne'ebé Maromak fó la todan iha ita-nia moris. Ita mak halo ukun-fuan ida-ne'e todan iha ita-nia an. Se ita la moris tuir Maromak ninia ukun-fuan ka Maromak ninia hakaran, iha ne'ebá mak ita sente pezu, ka ita sente todan atu moris tuir Maromak. Belun doben sira hotu, ukun-fuan la rai iha lalehan, tanba lalehan fatin ida ne'ebé dook atu ita la'o bá. Ukun-fuan la hakoi iha rai okos, tanba ita susar atu tun ba foti. Ukun-fuan ida-ne'e horik nanis ona iha ita ninia fuan, wainhira ita sei hein nia knotak no mai iha mundu. Belun doben sira hotu, Salmu 69 lori ita atu hanoin hikas fali ba ita-nia viajen moris mundu ida-ne'e nian. Imi sira ne'ebé kiak buka Maromak, imi sei hetan moris. Salmu 69 lori ita atu bele konsentra ita-nia an tomak iha Maromak, atu bele hetan moris ida-ne'e ninia fin. Belun doben sira, se ita la buka Maromak, ita labele hetan moris ida-ne'e ninia rohan. Iha segunda leitura, São Paulo ninia karta ba iha Kolosu, iha kapítulu 1 versíkulu 15 to'o 20, husu ita atu tau ita-nia konfiansa tomak iha Jesus Kristu. Tanba Jesus Kristu mak na'in ba buat hotu-hotu iha mundu. Jesus Kristu mak ida ne'ebé uluk liu buat hotu iha mundu, ou Kristosentris. Katak buat hotu-hotu ita-nia ema ninia fiar tau tomak iha Jesus Kristu, tanba Nia mak sentru. Nune'e mós profesa iha ita-nia orasaun fiar nian, ka orasaun kredu nian, ne'ebé ita dehan, fiar Maromak mesak ida de'it, Aman bele halo hotu-hotu, halo lalehan no rai. No mós kontinuasaun ba oin, katak husi ne'ebá, Jesus Kristu mak sai mahon ida ba ita iha ita-nia moris. Família sarani doben sira, no liafuan ida-ne'e, Jesus Kristu mak halo ninia an. No Jesus Kristu, liafuan ida-ne'e inkardina an sai ema ka hola isin ida, atu bele la'o mai iha mundu. Ita bele haree hetan mós iha Evanjellu São João kapítulu 1 versíkulu 1 ba oin. Liafuan ida-ne'e halo an ba ema. Tanba ne'e mak Jesus Kristu mai husi liafuan ida, no Jesus Kristu sentru ba buat hotu-hotu, ka sentru ba fiar umanidade nian. Belun doben sira hotu, iha Evanjellu São Lucas, iha kapítulu 10 versíkulu 25 to'o 37, lori ita atu bele komprende diálogu boot entre Jesus Kristu ho doutór lei nian ida. Diálogu ida-ne'e atu hatene de'it oinsá moris rohan-laek. Mane maluk inan feton, telespetadores no sarani doben sira iha ne'ebé de'it mak imi haree no rona hela Maromak nia futar liafuan. Diálogu boot entre Jesus Kristu ho doutór lei-na'in ida-ne'e atu bele hetan moris rohan-laek. Ita dala ruma, ita rona beibeik liafuan moris rohan-laek iha ita-nia moris loroloron. Maibé oinsá mak ita atu bele pratika moris rohan-laek ida-ne'e ne'e oinsá? Mai ita bá haree hamutuk. Liafuan moris rohan-laek ne'e, liafuan ida ne'ebé mai husi Jesus Kristu atu nia bele lori ita ba moris rohan-laek. Iha moris loroloron, dala wa'in ita sempre espresa ba malu, ha'u hadomi ó to'o rohan, ha'u lori ó to'o rohan. No entantu, ita hanoin katak ida-ne'e mak ita-nia felisidade loloos. Moris rohan-laek ne'e mak ida-ne'e. Lae, ne'e moris mundu nian, mundanu. Maibé moris rohan-laek ne'ebé Jesus Kristu hakarak transmite mai ita ne'e, tenke liuhusi hahalok di'ak atu bele hetan moris rohan-laek. Hahalok di'ak ida-ne'e saran ita-nia an loroloron, lori krús atu bele banati tuir. Tanba ne'e, Jesus Kristu nia liafuan moris rohan-laek ne'e katak saran an hodi moris tuir Maromak. No fó an tomak ba moris ida-ne'e atu bele hetan moris. Fó an tomak ba moris ida-ne'e atu bele hetan moris. Sakrifika ita-nia an atu bele hetan ksolok loloos. La'ós ohin ita haksolok ho ida seluk, ita hanoin katak rohan mak ida-ne'e. Lae, rohan ba ita la'ós iha mundu, maibé rohan ba ita mak iha lalehan. Belun doben sira, oinsá mak ita pratika kona-ba moris rohan-laek? Doutór lei ida-ne'e husu ba Jesus, dehan: Mestre. Uluk nanain nia fó ba Jesus títulu ida mestre. Mestre katak hatene buat hotu-hotu. Mestre, ha'u sei halo sá loos atu bele hetan moris rohan-laek? Jesus Kristu la lori resposta naruk-naruk atu bele fó ba nia. Jesus Kristu dehan de'it: Hakerek sá iha lei? Ou oinsá hakerek iha lei? Doutór lei ida-ne'e dehan, fó resposta ho nia ibun, mai husi ninia fuan. Hadomi Maromak ho neon ho laran tomak, hadomi ho ó-nia kbiit tomak, no hadomi ho ó-nia hanoin tomak. Buat hirak ne'e hotu ne'ebé doutór lei ida-ne'e fó. Hadomi ho neon katak fó an tomak. Hadomi ho laran, la'ós ho ibun tutun. Buat ne'ebé ita ko'alia sim, sim, não, não. Loos mak ida-ne'e, la loos mak ida-ne'e. Fó ho laran, la'ós ho ibun tutun. Hadomi ho kbiit tomak, katak hadomi ho matenek ne'ebé ó iha. Hadomi ho matenek fuan nian, la'ós hadomi de'it ho kakutak. Jesus Kristu hakarak atu bele hanorin doutór lei ida-ne'e oinsá atu bele komprende kona-ba moris rohan-laek. Tau konsentra an tomak iha moris. Konsentra an. Konsentra an katak ita bá hola parte ka iha misa ruma, hatuur ita-nia an tomak iha ne'ebá. Konsentra. Ho neon ho laran tomak. Dala ruma ita bá ita-nia neon, ita hateke hela ba altár, ou ba ita-nia belun sira, ita-nia konsentrasaun halai buat seluk. Tau ita-nia an tomak. Oinsá atu bele moris ho fó an tomak. Belun doben sira, iha ukun-fuan ida uluk no ukun-fuan ida ikus, rezumu nian, hadomi Maromak no hadomi belun sira-ne'e, husi hirak ne'e mak atu bele lori ita ba moris rohan-laek. Hadomi ó-nia maluk nu'udar ó an rasik. Hadomi nu'udar an rasik, la'ós baku no oho. Ida-ne'e mak importante. Hadomi nu'udar an rasik. La'ós hadomi atu bele fó terus, atu bele fó laran taridu. Tanba ne'e, ita-nia an ne'e ida de'it, hadomi ho an rasik tanba raan ne'e mean, mai husi ida de'it, ruin ne'e mutin, nanál ne'e la iha ruin. Atu ita bá to'o moris rohan-laek, hadomi Maromak no hadomi belun sira. Tanba ne'e, dala ruma ita hadomi liu ba ita-nia teknolojia ohin loron, duké hadomi ba ita-nia oan, hadomi ita-nia viziñu sira. Ho nune'e, leitura sira ba domingu 15, husu ita atu sai ema ne'ebé tulun-na'in, hanesan samaritanu ne'ebé di'ak, bom samaritano. Mensajen ba ita atu bele hetan moris rohan-laek. Atu hetan moris rohan-laek, la sosa ho rikusoin, maibé sosa ho domin, mai husi fuan ne'ebé kle'an. Mak hadomi Maromak, no hadomi belun sira. Amen.